Kobok jo awak liak. Hari kini ko awak akan mamasang sepeda yang banamo sepeda Gracit. Halo sanak, basobok lo jo ambo liak. Kini ko awak akan mamasang sepeda. Nah, ko ban namo sanak. Ko sandaran. Ko dorongan. Nah, ko sepeda kara-kara. Nah, ko stang namo sanak. Mulo pasang lai. Nah, yang partamo masuakan ban ka muko ko sanak. Nah, lah masuaknyo, pasang stang lai. Ko stang ka siko sanak. Tarik sanak. Nah. Kurang masuak sanak, tokok stek sanak. Nah, pasnyo sanak, masuak kan. Mano usik sanak? Ah, ko nyo usiknyo sanak. Cubo kito tes dulu sanak, iduik apo indak. Suok lah dibali dek urang, ndak iduik juo lai kan. Tu dites kini lu. Lalu baterai dia antak ancing. Lari lo baterai dek kuciang ciek ah sanak. Ko tukang celok baterai ciek ah. Ko nyo baterai sanak, cubo tes lo iduik apo indak. Ko lah dibali dek urang, ndak iduik nyo doh kan. Jan manggaduah doh, Ciang. Nah, iduik musik sanak. Lah. Mak karaoke ndak bisa doh. Lah, sanak, pasang musik lai. Ah, musik ko di siko latak sanak. Ah, tekan ka dalam. Ko di siko sanak. Bia murah masang bisuak kalau bali ko tu, kalau untuak anak. Ah, salasai ciek lo sanak, tu pasang ciek lai. Ko dibungkuih barang lai jua lai kan. Ko ado nak warna merah. Tu, itu rakit lo. Aja manggaduah kuciang. Kuciang manggaduah sanak. Nah, ko dorongannyo. Ko bantuaknyo basi, bulek, tagok kan. Nah, ko bannyo. Ko ban muko mah sanak, ndak ban balakang doh. Ko rangka-rangka kara-karanyo sanak. Ko stangnyo tadi. Ko sandarannyo. Ko lai dong musik ka sanak. Nan udah tadi lah sanak. Masuakan jak muko, takan dari ateh kan. Kalau alun pas nyo sanak, tokok stek kapalo kan. Nah, masuaknyo kan. Nah, bilo salasai ciek lai sanak, sabanta karajonyo, ndak lamo-lamo doh. Ko sandaran ai. Ah, cuki lo lah basi. Nah, salasai ciek sanak, lah bisa dijua mah. Udah ciek lai. Ko latak dalam bia ndak bakabuik. Ko latak lo ka dalam bia ndak ilang. Namo karajo awak nak sanak, marokok awak satang lai. Lah ngopi sanak. Oi, samo awak yo nah, awak alun lai. Sayang anak balian mainan sanak, sayang bini balian baju. Ndak baok bini jalan-jalan. Ayolah nak sanak, sampai siko lah video awak ari ko.